Hello guys, sob manu bi bhal para thakibo koina biswas ase. Aji bi eneka laga bhal samai log pa nimite ekta message toh loi kena ahi ase. Ami khan WhatsApp group te thaka khan sob status use kura khan bishi jon ase. Tate ami khan biya laga mon, Saitan laga mon, snake laga jiba biya etu thaka khan para biya biya voice message te, biya biya etu status te comment kuri kena etu videos khan kunuba kunuba ke target kuri kena biya laga mon para target kuri kena dia khan bishi jon thake. Etu khan bishi biya ase. Etu khan toh takhan mon biya thaka khan para etu post kore. Voice message te biya biya voice etu snake laga muk para jiba para ola nishina etu muk biya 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 etu khan voice message te patai. Aro status te ekta ki ase, number one, nija laga mon biya hisab te nija maiki mota major te biya pa baje etu bi olai dibo, nija khandan laga etu bi ene etu post kuri dibo, etu laga bhabna kuri kena. Nohoise koile toh sathi khan major te ekjon ke biya target kuri kena etu comment likhi dibo, etu video nishina example patai dibo. Eneka toh bishi biya ase. WhatsApp group te bi eneka nishina example video khan ekjon ekjon ke biya target kuri kena, nohoise koile toh voice message te, nohoise koile toh comment te biya biya etu likhi kena etu post kura khan toh nija laga phone status hoile bi, nija laga WhatsApp group hoile bi, manu khan kunuba khan ke bishi mon biya pai dia etu khan bi thake. Hoile bi bishi jon apuni biya hoi kena target kuri kena post kuri ase. Hoile bi bishi jon manu apuni para target kura wala para toh sabi na sabi thaki jai. Aro saile bi Hindi film ke sa nishina bi hoi jai. Ene hoile bi biya adat toh post kuri dia wala apuni biya adat hoi jai. Etu apuni target kuri kena pota khan ke toh ene sa ekbar sai kena ene pahori jai, noi jai. Ene bhabna nokori thake. Hoile bi adat biya toh post kuri dia wala, voice message kura wala, etu comment likhi dia wala, apuni ami laga adat tu hi bishi biya ase. Etu karne morom para etu nishina biya comment nadibo lage, aro biya video khan nadibo lage, aro biya voice message kotha ekdam nohoa nohoa laga etu nokobo lage. Kuntu ke kobole mon ase, personal apuni etu ke bhal para koi dise koile toh apuni laga adat bi bodli hoi jabo, bhal hoi jabo aji para de. Kuntu ke target ase, etu wala ke sida apuni para apuni jun major te discuss kuri dise koile bishi apuni laga adat bi ekta bhal hoi jabo, etu koi ase. Aro kunuba toh, kunuba la status rukhi rakha khan, apuni laga status rukha khan bishi jon ase de, bhal manu khan laga na. Apuni laga WhatsApp group te apuni laga video khan nishina, eni apuni bana laga video nohoile bi dusra khan laga video na, gana khan nishina, nohoise koile toh Ishwar laga kotha preaching kura khan, etu khan nishina important khan na, nohoise koile toh apuni laga comment, apuni laga voice message hunibole rukha khan bishi jon ase WhatsApp group te hoile bi, aro apuni sabse apuni laga status na, important laga information khan, eni awareness program khan, advance etu khan nishina na, manu janibole laga etu khan nishina apuni laga status te di thaka para na, di thaka khan bishi jon ase de. Eni moi bi bishi bhal laga khan, manu khan, moi sathi khan bi bishi jon ase. Takhan laga status ke moi hodai view kore. Aro takhan laga voice message WhatsApp group laga hodai hunibole mon. Takhan laga videos khan, etu gana khan bishi, moi bi bishi huni thake, rukhi thake. Etu nishina manu khan bi enika nishina bishi jon thakibo. Apuni dusra khan laga hoile bi bhal gana ekta short kuri kena WhatsApp te patai dise koile toh, bimar hoi kena humai thaka khan, etu khan para sai kena bi bishi khushi shanti aram pai de. Apuni para ekta manu laga hoile bi bhal gana ekta na, meaning bhal wala, voice bhal wala, etu gana, dusra khan laga gana hoile bi apuni para etu post kuri dise koile toh, apuni WhatsApp group te thaka khan, bimar hoi kena bisna te thaka khan, etu khan bishi khushi shanti aram pai. Aro apuni laga status sai kena, apuni laga chehra photo ke hoile bi, aro dusra khan laga video khan bhal hoile bi, apuni laga status te hali dise koile toh, apuni laga comment bhal ekta manu mon dangor kuribole, khushi kuribole, etu comment ekta likhise koile toh, apuni laga status para manu mon dukh hoi thaka khan bi khushi shanti aram pai. khusa thaka khan bi ekdam humble normal te ani di. Apuni laga etu comment pra, apuni laga status te sai kena na. Etu tu hi dangor Ishwar kam kura bi etu ase de, asol toh. Bishi bhal, mon dangor kuri dia. Bishi apuni laga video, ini apuni laga face nidikhaile, manu khan laga video bhal khan, gana khan, history khan, etu nishina post kuri dise koile. Aro apuni laga comment, apuni laga dimag kenika ase, apuni laga mon kenika ase, etu hisab te apuni comment enika nishina likhi toh, nija nija enika nishina olai toh, etu pra manu khan, mon dukh thaka khan bi, tension thaka khan bi, bimar thaka khan bi, ulta etu medicine dangor ekta hoi jai apuni laga status aro WhatsApp group te apuni post kuri dia laga comment aro videos khan pra. Tablet ekta pra bi bishi powerful ekta toh apuni laga status aro etu WhatsApp group laga voice message videos khan pra bishi medicine kuri de. Hoile bi ekdum tita pra bi tita nishina ekta toh aro khushi pai thaka bi mon dukh kuri dia toh biya comment, biya voice message aro biya videos khan pata etu time te manu khan laga mon biya kuri dia bi thake. Etu kuntu wala apuni cholai ase, kuntu wala moi cholai ase, aji pra moikhan etu ekbar bhabna kuri sabo lage. Thank you. Koa major te kunuba ke lagi na thakise koile toh maaf kuri dibi. Manu apuni khan ke sob moikhan ke lagibole karne koa laga nohoi. Hoile bi sob manu bi moi nisna bhabna kuri rakhibo. Etu hisab te bhal toh kuntu wala use kurile bhal, moikhan sob nimite koi kena bhal use kurise koile toh nija nimite bi bishi bhal ekta hoi jabo koina etu koi dia ase. Koa major te galti thakise koile toh maaf kuri dibi de koina etu janai.